May isang naragsak nga rabii tayo gagayem ken kakabsat. Kadaytoy nga gundaway ket isu iti panangrugi iti panaginadal tayo. Saanen kakabsat nga vesperas iti aldaw panaginana. Vespers, Friday night kuna tayo nga aldaw a panaginana daytan. No diket di agrugi tayo kakabsat kadaytoy nga lawas iti Thursday night. Ibagak di iti sumagbamang no nga rason kakabsat. Umuna, gaputa iti us-usaren tayo nga panagiinnadal. Ket mangted kami iti lesson outline kadaytoy nga lesson itata. Ket addametten digitay PowerPoints both in Ilocano ken English. Ket adda digiti kakadua tayo uray pay digiti district pastors nga adda iti suggestion da kakabsat. Ti suggestion da ket no isapsapa tayo tapno dagiti nga outline nga maited kadagitoy nga trabahador ket mabalinda nga ited ibingay kadagiti churches nga igda nga ayawanan da. Tapno dayjay nga lesson outline ket usaren dagiti Sabbath school teachers wenno facilitators kakabsat. Ket nakita mi dayjay kinaimportante daytoy nga suggestion digitoy nga kakabsat. So nag-decide kami nga instead of the Vespers time aramiden tayo kakabsat iti panaginadal tayo iti Thursday night. The same time at 7:15 tapno adda iti tiyempo nga maited maripaso dagiti papastor o repay digiti facilitators dayjay presentations da kakabsat nga agpaay iti Sabbath school classes with the care group tayo iti sumaruno nga Sabado. Ket daytoy nga lawas ti adalin tayo kakabsat ket lesson number 9. Lesson number 9. Nakita tayo nga nagalisto kakabsat iti panaglabas dagiti aldaw. Actually, adda tayo kakabsat nga timmapugen iti bulan iti Marso. Daytoy iti mangipakita kada tayo nga ibagbaga tayo kakabsat we are closer to the coming of Christ, kadaytoy panaglabas dagitoy nga aldaw. Agyaman kami, tadda kayo, agyaman kami ta, adda kayo nga nag-subscribe. Agyaman kami, tadda kayo kabsat nga agi-share kadagiti gagayem yun. Sakbay tayo ngagpatuloy, dawatek nga agkararag tayo kabsat. Managayat ken managparabor nga Diyos. Kadaytoy nga oras, iti rabii. Umay kami amang agyaman ken ka. Agyaman kami ti kinaimbag, agyaman kami ti kinamanagayat mo, agyaman kami ti kinaparabor mo, Diyos. Dagitoy nga inadadal mi, ket no kitain mi ama iti panagbiag mi, nagbalin apudno, gapu ta inayat da ka. Gapu ta sungsung batam dagiti araraw mi. Gapu ta tungtungpalen mi dagiti bilbilin mo babayan iti parabor nga inted mo kada kami. Kadaytoy rabi o Dios dawatid mi nga ited mo kada kami iti sirib nga gapu iti tronom. Tapno maawatan mi daytoy leksyon nga inkam inadal kadaytoy nga lawas. Agyaman kami itinagan na po Mesos. Amen. Lesson number 9. Agalwad kayo iti amin nga agom. Beware of covetousness. Laglagipin tayo kabsat nga
Idi ang nakitulag ni Apo Diyos kadikitan na, iti Israel ken uray ken sika. Iti basar kakabsat, iti tulag. Isu dayjay bilin ni Apo Diyos. Inadal tayo di libro iti Deuteronomio, nga inbagana ni Apo Diyos kadikit Israel, nutong palen nyo, digiti bilbilin ko. Ited ni Apo Diyos dagiti nawadwad na buslon nga bendisyon. Adda kakabsat iti bilin ni Apo Diyos. Ket iti may sa kadigiti bilin di mo aguman dagiti sanikwa iti karubam wenno ti sabsabali. Isu nga ti adalen ta itata. Adda dayjay pakdaar ni Apo Diyos, agalwad kayo, iti amin nga agom. Iti pasit ang mayulok at masarakan, iti Lucas 12, versikulo 15, na isurat, ket basaen tayo kabsat. Ket kinunana katakwada, kitain nyo ket agalwad kayo iti amin nga agom, tatibiyag ti tao saan nga adda kadakwada dagiti gameng akupkupikupan na. Life is greater than what you possess. Dito ti bagbaganan na po Jesus. Nakita tayo nga digiti leksyon tayo, inyadal na kada tayo kabsat. Nga itimay sa kumang nga kalidad. One character dagiti anak ni Apo Diyos is they live satisfied kadayjay nga inted ni Apo Diyos kadakwada. Saan adakes kakabsat nga addaan tayo dagiti sanikwa? Ulitek, saan adakes? No dikit dino iyon una tayo, dayjay apanagtarigagay nga maddaan tayo iti sanikwa. Sakbay dayjay panagayat tayo kini Apo Diyos. Dayjay iti ayan, iti dakes, dati kunana ni Apo Diyos, the love of money is the root of all evil. Haan nga dayjay money, haan nga dayjay kwartam kabsat. No dikit di dayjay panagayat mo, kadayjay nga kwarta. Taisun iti nagbalin nga Diyos mo with the letter small g. Kunana na Apo Diyos, saan mo nga mabalin nga ayaten? Iti lubong ken iti Diyos. You cannot love mammon. You cannot love God equally at the same time. Isunganukit kitain tayo kakabsat. Inted ti pagleksyonan tayo. Dagijay nga talyawin tayo. Talyawin tayo. Nalpasen kakabsat. Isong adda dayjay pakdar, agalwat tayo. Dadigijay nga naaramid kadigitoy nga insurat iti Biblia. Nga example iti nagagom. Ket example pailaeng kada tayo kakabsat. Anya digitoy nga examples. Umuna, iti Isaiah 14, versikulo 12, ingana iti 14. Na isurat, ket basahin tayo. Anyan iti panakat, nagmong manipod langit, o baggak, nga anak iti bigat. Anyan iti panakiltay mo, nga agpadaga, sika a pinagpakumbabaan dagiti nasasyon. Ket kinunam tapusom, agpangato akto sa dilangit, ibayog kunto iti trunok iti ngato kadagiti bitbituen iti Diyos. Ket agtugawak iti bantay iti gimong kadagiti kadayuan apaspaset ti amyanan. Agpangato akto iti rabaw iti kangatuan ti ulo, ipadpadak kunto ti bagik akas iti kangatuan. Dagitoy kakabsat iti insurat ni Isaiah
nga inbalikas ni Lucifer, the son of the morning. Anya iti basol ni Lucifer. Apan tayo kakabsat, dayjay title iti lesson tayo, agalwad kayo iti amin nga agom. Ni Lucifer, inaguman na iti saan na nga kuka. Ni Lucifer, tinarigagayan na nga maaddaan kadayjay nga awan ken kuana. Anya dayjay nga pinanggep na. Dayjay at trono iti Diyos. Ket inbalikas na agbalinak akas iti kangatuan. A created being sinned, agsipod ta, anya, nagagum, ket inaguman na, dayjay saan nga maiparbeng nga agpaay ken kuana. Kitaan tayo kabsat, iti agom is self-centered. Ulitek, iti kinaagom is self-centered. Tani Lucifer, inusar na kakabsat, dayjay siyak, the personal pronoun, nga isu iti sentro, dayjay abalbalikas na. To emphasize it, usarin tayo kabsat, dayjay English nga isurat iti Biblia tayo. Umuna, nga ladawan mo apay nga self-centered ni Lucifer kunana, I will ascend to the heaven. I will raise my throne above the stars of God. Adda kadi iti trono na. Awan. Ta iti trono laeng agpaay iti Diyos nga isu iti man nakabalin amin. Nga namarswa, itatan, gapu kadayjay nga agom because of covetousness. He claimed to have a throne. Kitikayat na saan nga dayjay trono na, no di kadayjay trono, dayjay Diyos aman nakabalin amin, dayjay Diyos anang parsoa kenkuana. Sana innayon, I will sit enthroned on the mount of the assembly. Anyan kakapsat, iti panaguurnong dagiti angheles, iti sentro iti daydayawan da ni Apo Diyos. Ngem daytoyen nga anghel, maysa anaparswa, iti inbaganan, I will sit enthroned on the mount of the assembly. Buyaan tayo, at dadjay iti Diyos nga daydayawan digiti amin a pinarswana. Kayaten ni Lucifer nga makiabay kadayjay Diyos nga isumeten iti mairaman nga daydayawen dagiti padana anaparswa. Then he finally said, I will ascend above the top of the clouds. Anya na pasamak. Amu tayo kabsat. Gapu kadaytoy abasol iti agom nga dayjay puso ni Lucifer. Ni Lucifer, the son of the morning, nagbalin nga isu ni Satanas. Dagiti amin apasurot ni Lucifer, dagiti amin apasurot ni Satanas, iti puso ken iti panagbiagda, saan amapmapnek. Ulitek, iti puso ken iti panagbiagda, saan amapmapnek, ta iti adda, ije puso ken panagbiagda, dayjay panagagum, covetousness. Nakita tayo kabsat, nga uray pay daytoy sakit iti agom, mairaman dagiti sabsabali. Let us be very careful.
Iti maysa nga pamilya no adda iti naagom mairaman dayjay nga si bubukel a pamilya. No ti iglesia adda iti maysa kamkameng nga agagom mairaman kakabsat dayjay nga si bubukel nga iglesia. Iti libro ni Josue, Kapitulo 7. When I was young, dahito iti maysa kakabsat nga istorya nga kayat mi kakang kanayon. We have Bible studies, Bible storytelling, ket day di papang mi, usa rin na iti Biblia. He will gather us as a family. Kakadwami no na dumadig iti kasinsin mi. And He will tell stories. And one story that I remember is the story ijay Josue Kapitulo 7. Anya background na kapsat. Awanin ni Moses, pinalubusan ni Apo Diyos nga binalasiw ti Israel di Karayan Jordan. They are now in the promised land. Gapot at dadigijay a syudad nga masapul kakabsat nga isukit dalusanda iti Kanaan tapno agbalin nga maysa nga nasyon nga agpaay kadakwada. Iti umununa nga syudad, it was the walled city of Jericho. Amutay di istorya nga nangipatulod ni Josue. Amutay di istorya nga adda kakabsat iti maysa nga babae iti Jericho tinagan na ket ni Rehab. Iti kunana ni Rehab agpagpagerger digiti puspuso mi naabaken ti espiritu mi tapay nang nangegda digiti inararamid ni Apo Dios kadakawada iti balasiw pay laeng iti Karayan Jordan. Meaning when they were still wandering for 40 years in the wilderness. Idi nga inabakda digiti nga nastasyon nga may nga nakigubat kadakwada. The news spread ket dagitoy iti nagbutbut ngan dagiti tao ijay kanan. Amuti ti istorya. By faith the walls of Jericho fell down. By faith naabak dagiti dakkel a syudad. Now in chapter 7 adda iti basit a syudad. Itinagan na dayjay a syudad Ai. Kunana ni Apo Diyos, dinggan tayo kapsat. Kunana ni Apo Diyos, nga agsipod ta basit dayto nga syudad. Han mong itugot di kita dumara soldados mo. Kasapulam laeng iti 3,000 tapno abakam daytoy a syudad. Kas jay tinarapid na noswe. Idi napanda. Isudameten iti kamkamaten dagiti tattaom. Basahin tayo iti versikulo 5. Kunana. Ket dagiti tattao at taga Ai nang papatay da kadakwada iti agtalo pulo ket inem at tattao. Ket kinamat na ida nanipod sangwanan iti ruangan ingana iti Rim. Ket inkabil na ida iti salugan. Ket dagiti puspuso dagiti tattao nagrunaw. Ket nagbalin akas danom. Their heart melt in discouragement. Ni Josue ket nagpalab. Nagsangit kinatungtong na ni Apo Diyos. Apay, Apo, apay, apay. Inlawlawag ni Apo Diyos kini Josue. Versikulo 11 na isurat ket basahin tayo. Ti Israel nagbasol. When isuda sinalungasing dati tulag kung inbilin ko kadakwada. When isuda nagalada iti banag ano ipaay. Ket nagtakaw damit. Ket nagulbud damit. Ket isu indulin da iti tinga dagiti alikamen damit laeng. God did not name
No sino dayjay ang nagbasol? Anya basol da? Let's go back to our lesson. Agalwad kayo iti amin nga agom. Idi nga addada iti syudad, iti AI. Daytoy a pamilya ni Achan. Nakita da dagiti balbalitok. Nakita da dagiti gamang. Nakita da. And in their heart, kunana ni Apo Diyos, ket ijay puso da, nagagom da, dayjay nga kinaagom ijay puso da. Inturong na dayti pamilya ni Achan nga agtakaw. Remember this. Ada jay saying nga ibagbaga tayo. What you reap is what you sow is what you reap. Iji puso ni Achan, anya tajay, the warning, di ka agagom. Pinastrek ni Achan, dayjay kinaagom, iji puso na. What was the result? Tikapigatan na, inurnong ni Josue iti Israel. Idi inbaga na, di inbaga ni Apo Diyos. Achan came forward and he said, nagbasol kami. Ni Josue sent a search party. Napandakinita dayjay nga tulda da tent ni Achan. Ijay indulin na, dayjay inagum na, nga sanikwa balitok, ganda dumapay. Amo yun na pasamak. Achan and the family who was the reason for the defeat of Israel, inubor dagiti Israelitas ingana nga isudaket natay. Remember our lesson. The advice, agaluwad kayo iti amin nga agom. Iti pagleksyonan tayo kakabsat. Inted na iti maysa nga disipulos adalan ni Apo Diyos, tinagan na ni Judas Iscariote. Apay inted na tayo kakabsat. Sometimes, we try to camouflage. Dayjay nga ibaga tayo, ngem addagayam iti unag iti puso tayo, dayjay kinaagom. Ijay Kapitulo 12 iti libro iti Juan. Amo tayo kabsat, nga idi nga ni Apo Diyos pinagungar na ni Lazarus. Ijay Betania, chapter 11 ti John. Ni Simon, nangitid kakabsat, iti maysa nga Thanksgiving party nga agpaay kina Apo Jesus. Apay nga nagyaman ni Simon. The story is, Simon was healed kadayjay sakit na nga leprosy. So we have Simon the leper. Idinaagasan, nagyaman. Nagsiyat niya, when you get something from God, a blessing or a healing or a protection, piaramidin tayo, kas ni Simon, agyaman tayo. Madama dayjay a panagyamyaman, adda iti simrek a maysa nga babae. Silently napan kakabsat, ijay ayan ni Apo Jesus. Amuyo, ijay idi ket awan ti high chair, no di ket di dayjay ko natay nga aglulupisak da, they sit on the floor. Ngem ni Apo Jesus adda iti basit nga tugaw na, store, nakatugaw. Just view dayjay nga mapaspasamang. Simrek dayjay nga babae. We can name her Mary, dayjay taga Magdalena. Looking backward, daytoy a babae, isu dayjay nga kayat dagiti papanglakayen iti iglesia, nga sentensyaan ni Apo Diyos.
Anya sentensya. They want to put her to death. Anya basol na. Iti basol na. She was caught in the act of adultery. Amutay di istorya kabsat. Ni Apo Jesus loves sinners, but He hates sin. Gapu kati di ayat na. Itinbagana kadigitoy nga pangpangulo when aramidin nyo. Taisu itibilin. Ngen iti umuna nga mang bato kada ito nga babae. Dayjay awan iti basol na. And Jesus, according to the story, stooped down on the ground and with his finger insurat na digjay palimed nga basbasol digitoy atattaw. Idinakita da digjay insurat ni Apo Jesus. It is a reflection of their sin. Pimanaw da. Idi awandan. Kuna ni Apo Jesus, babae ayanan digiti mga akusar ken ka. She was alone with the Savior. She is isunan kunday jay nga manubot na. Listen to the word of the Savior. Kuna na, uray siyak saan kan apabasulan. Inkan ket di kan agbasol. Let's emphasize this. Inkan ket di kan agbasol. Anya iti basol? Iti basol isu ti panagsalungasing iti linteg. Anya iti basol daytoy a babae. Sinalungasing na iti sangapulo a bilin. Thou shalt not commit adultery. Anya iti naramid ni Apo Diyos. Pinakawan ni Apo Diyos. But there is a command. Inkan ket di kan agbasolen. Iti kayat nga asawen, nagbasol ka, agsipod ka, nagsalungasing ka, itatan ang napakawan ka, inkan ket dimon aramiden manen dayjay abasol mo. Anya iti bagbagan niya Apo Jesus kapsat. There is the permanency iti lintag. Adda digdi mangisuro kanyang, adda mangisuro kanyang, adda mangisuro kada tayo nga awanen iti bilin. No. Kunana ni Apo Diyos, ingkan di kagbasol. In other words, ingkan tong palem itibilin nga sinungalangasing mo. That's the background. Simrek dahi nga babae. Idin linukatan na dahi bangbanglo, an alabaster box. Dahi nga sayamusum dahi nga bangbalo. The fragrance filled the room. Apay nga dayjang istorya, kit nairhaman, ito'y inadal tayo, agalwad ka iti amin nga agom. Adadto'y gamin ni Judas. Basahin tayo kapsat, iti Juan 12, 4 inganat 6. Ngem ni Judas Iscariote, maysa kadagiti adalan na, nga isu iti manglipot tuken kuana, kinunana. Apay asaan ang nalako daytoy abangbanglo iti talugasot a dinaryo. Ket naited kuma kadagiti napanglaw. Ngem kinunana daytoy, saan agaput insakit na dagiti napanglaw, no di ket gapo ta man nanakaw. Ket agsipod ta isu, agigem iti supot, innala na dagiti na episok. Judas Iscariote. Yati kunana na po Jesus. Bayam. Anya DJ kahit nga ibaga ti lesson tayo kapsat. Judas is an example of those who camouflage themselves. Di sa una, nasayaan.
ngem di aramid na dakes. Anya di sa una, nagsaya at kuma. Nga daytoy abang banglukit na ilako. Ket day nga napaglakwan na naited kadigiti na panglaw. Very good intention. But that intention, those words came from a corrupt heart, a corrupt life, a corrupt character. Taapay, tikunana nga itsuna ket inalala na dagijay nga gameng kinabanang nga naidulin nga agpaay iti trabaho ni Apo Diyos. Another example, iti libro kakabsat iti aramid, Acts chapter 5 verses 1 to 11. At datoy ti agasawa, tinagan na ni Ananias ken ni Sapphira. Naglako da iti daga. If you read with the commentaries, gayam at da iti tulag dagito yung agasawa. Nga iti paglakwan da, itid da ken ni Apo Diyos. Ngem idin an nailako dan deje daga. Excuse me, nakita dan deje kantidad. Anya inaramid na. Basain tayo iti verse 2. Ket nangilemeng iti paset iti naglakwan na. Ket kimanunong met ti asawa na. Ket inyeg na dagiti daduma ang naglakwan na. Ket inkabil na dagiti sakaanan ti apostol. Remember what you promised to God. By God's grace, fulfill your promise. No iti inkarim ken ni Apo Diyos ket Apo, itid ko iti matalek nga pagkapulo. Brother, sister, please be faithful with your vow to God. Ni Ananias ken ni Sapphira, simrek iti agum iti puso da. Idi nakita da, dahi naglakwan da, nangidulin da, and they went. Denggan nyo dahi kunana kabsat ni Pedro. Tuloy tayo, versikulo 3 ken 4. Ket kinuna ni Pedro, Ananias, apay a pinuno ni Satanas tapusom, a nagulbot ka iti Espiritu Santo, ket mangitid ka iti naglakwam iti talong. No di kuma nalako, di kuma natdaken ka. Ket uray nalako, saan aya nga addabyang mo. Apay nga inawat mo daytoy abanag itapusom. Saan ka anagulbod ka dagiti tattao. No di ket iti Diyos. Saan ka anagulbod iti tao, no di ket iti Diyos. There was a sad ending. Natay ni Ananias. Saan nga nauray ni bakit na? Napan ni bakit na? Deji inbaga ni Ananias. Deji inaramid ni Ananias. Deji sentensya ni Ananias. Isumit iti sentensya nga nagpaay ken Sapphira. Anya ti leksyon tayo. Saan ka nga agagom? Saan ka nga agagom? Alwadam kabsat ko, iti amin nga agom. Dayta nga kinaagom, adda kakabsat, iti suma agas da. Laglagipan tayo intun no umay dayjay temptasyon nga agagom tayo. Let us made it very, very clear. Temptation is not a sin. Yielding to temptation is sin. Intun no adda nakita.
Ke ijay apanangkitam. Pastrkem dayjay kinaagom itapusom. Remember this. Brother, remember this. Adda iti solusyon. Anya dayjay a solusyon. Kunana ni Pablo iti umuna a Corinto 10 versikulo 13. Saan nga imay kada kayo iti uray anya apan nakasulisog. No dimet simro dagiti so amin at taon. Ngem iti Diyos mapagtalkan. Isu din tumang palubos a masulisog kayo nga aglabas iti mabalinan nyo. No diket gidato iti panakasulisog isaganan nanto metlaeng iti dalan a paglisyan tapno mabalinyo a pagbalikyan. Anya nga sulisog? Ti lesson tayo, agalwad kayo, iti amin ang agom. When our hearts are tempted, kadayjay nga kinaagom. Anya ramidin tayo? Kararag tayo. Agkararag tayo. Ket kunana ni Apo Diyos, God will open a way. Tapno adda iti paglisyam, kadayjay a temptasyon mo. Tapno mabalin mo iti agbalegi. Ni Apo Jesus, ket nasulisog met kakabsat. Inted ni Satanas, iti amin alubong, kunana no agdayaw ka kanya, dagita itit kuken ka. But Jesus was victorious. Dayjay nga manubot ko, dayjay nga manubot mo kabsat. One. Dayjay nga balegi ni Apo Jesus. Maitidmet a balegim, maitidmet a balegi. Anya iti leksyon tayo? Kabsat ko, agalwad ka iti amin nga agom. Agalwadak iti amin nga agom. Inadal tayo nga ti original sin ni Lucifer nagbasol gapu ti kinaagom. Naadal tayo nga naabak na iramraman ti Israel gapu iti kinaagom ni Achan ken ti pamilya na. Naadal tayo nga ni Judas ijay puso na nagparang dayjay kinaagom na. Naadal tayo nga ni Ananias ken ni Sapphira kadayjay adakes a panungpalanda gapu iti kinaagom ijay puso da. Ngem agyamanak naadal tayo. There is victory over covetousness. Kani Apo Diyos itid na iti balegi. Bangitid to iti dalan nga isu iti paglisyan tayo. Anya nga dayjay nga dalan. Let's go back kadayjay lesson tayo. Dayjay dalan iti panagrangay. Intun no sika kini Apo Diyos ket adda dayjay si bibiyag at tulag gapu kadayjay a relasyon nyo. God will fulfill His promise. Iti kararag ko, dayta kupam kumakabsat, aglilipyas. Tapno, dayjay a pagkasapulam, ket maited ni Apo Diyos. Agkararag tayo. Agyaman kami Ama, kadaytoy nga balakad mo kada kami, maysa apakdaar. Saan kami o Diyos nga mailaksid kadaytoy a problema? Problema iti panagagom. Inkabil mo apaset iti sangapulo nga bilin mo o Diyos. Ket agyaman kami
Tani Apo may Jesus tinungpal na di kita bilbilin mo. Ket agyaman kami gapu iti panagbalegi na, mabalin kami met nga agbalegi Ama. Agyaman kami iti karim. Nga adda iti paglisyan, nga ited mo kada kami ket agbalegi kami. Dawatek nga bendisyonam digiti nga kakabsat o Diyos. Bendisyonam digiti pamilyada. Bendisyonam digiti pagsapulanda. Agyaman kami. Taited mo digiti nabuslon nga bendisyon nga agpaay kada kami. Itinagan ni Apo Mesos. Dinawat mi digitoy. Amen. Ken amen. Agyaman kami kabsat. Kada ito'y nga oras tayo. Ingana no may nga lawas manen. Ni Apo Diyos ay ayaten na kayo. Ay ayaten na kayo man. Please share da ito'y nga programa tayo. Kadagiti gagayem ken kakabsat yo. Thank you very much.